Beca beci ocántir hotá, Moge de asé héndilla, ulafa hoó de zaga yíanottún duwa maiyafua, tarfor din mora neelai di. Mog ókkol híinor hélaf zotá maze abas ókkol tuille tariki aṭṭo aṭṭo sobut ókkol loiyóre, íbar hélaf óde asé, Mog ókkol cúro zalla maman. Beca beci ocántir hotá, Moge de asé héndilla, ulafa hoó de zaga yíanottún duwa maiyafua, tarfor din mora neelai di buli hoór. Eddin agottú loi giyé de gom, dóri loi giyé de gom, tarfor din mora neelai diyé hoór, beca beci perecanir hóbor báiyain ókkol. Toi duniyar maze endilla hótornak zulum añárar uore añára suke no dekíle yó de asé, fúnidde yián ma beca beci dil kander báiyain ókkol. Beggúnottú duniya yián tu zagói foribó, sair dinna duniya yián. Toi Allah subhanahu wa taala decór kuna be kuna maze asé de baf báiyain murubbi hozorot ókkol, hás gorí añára ki gorí faijjum, bidecóttu táiyore añára fañs wokto nomazor maze, añára hár halotor maze beca beci gorí dua goijjum. Te ar ehón ehón Fumali hoó de zaga yíanor maze de asé, raitor 10 bazi diri, ete to Malaysiar time, ba 12:30 oti fara giyói, hé time maze faijja tiyari mitin matai buli hoór Moge. Te beca beci ocántir hóbor báiyain ókkol, toi hár zone zugazug gorí ar hóbor hóbor loiyóre onora social media maze fec goriba. Ar de asé, Allahu alam, ziyán gore yían Allah taala bálailla gore, te hás gorí Allah uore yakin raikkum. Toi acá gorí ziín añárar báiyain nizor janore Allar rastar maze kurbani der, tarálla beca beci dua goijjum. Allah taala hás gorí hár halotor maze añárar báiyaindor hefazot gorouk. Yián to ekkán beca beci ocántir hóbor báiyain ókkol, honó uggwá news ot tius ot onora de asé supply gorí fariba. Ar hás gorí ere tazarat gorí bade onora decór baáre asé de baf báiyain murubbi hozorot ókkol onora zugazug gorí ar hóbor hóbor loiso, honó honó, de asé Arkanor bútore beci zulum gorer hoó de Moge héndilla fúna zar. Hás gorí are zedún fura duniyar maze musolman decór baáre asó, Rohingya musolman beggúnor hók bone. Sóiyi zodi honó ekkán héndilla hóbor fai de óile, yían de asé social mediar maze fec goille, hoite fare social mediar zoriya añárar maa boinaindor uore zulum sotom homot fare yían no rikká bafiyare sere fallare razi goribar niyote. Bazar ar fúni bade héndilla, ze zagar nam dóijje, héndilla zagar maze honó báiyain asó de óile baáre decór maze onora zugazug gorí ar hóbor hóbor loi saiba. Toi bade sóiyi malumat onora social mediar maze fec goriba. Bicóy mozhab ekkán Borma zubanor maze Rohingyar tarikore hoibo nai, halotor uore hoibo nai deriba. Yiánor maze añárar bicóy mozhabor komonor maze goille onora dekiba. Mog ókkol cúror zagla mohammad laimme komonor maze ibare galali goribolla. Hotá buijjó né? Héndilla, Kunesa Luingor yó. Kunesa Luingor asé in sur, Rohingyar furan tarik ókkol. Ziíne asé Rohingya nai. Mog ókkol híinor hélaf zotá maze abas ókkol tuille tariki aṭṭo aṭṭo sobut ókkol loiyóre, íbar hélaf óde asé, Mog ókkol cúror zalla maman, íbar Facebook page maze asé laimme, galali goribolla. Te hotá hoitó saidde bái ókkol, añárar murubbi ókkolottu e tarik inor beci age lóti hoón accíl. Duniyari zana zon accíl. Lamba dur dure no zai. Aijja social media, international zomana aiccé de aijja bosór óiye so. Kom se kom cúruttu lóti internet, age internet no accíl. Ze tarik lóti internet cúru óiye, e tarik lóti óde óde endilla murubbi ókkolor mukóttu. Oinno kiyór hotá hom lo. Buijjó né? Murubbi ókkol zin Rohingyare thík thík gorer, ítarar hotá fura duniyaye fúne. Ítara hoó de hín message hísafe fura duniyaye fúne. Bana Mog Bormaye no, bana Rohingyaye no, fura duniyaye fúne ítarar hotáre. Tóile ítarattú yar age lóti, Arkanor sóiyi tarikore de asé duniyar mottú zahir gorí don aiccé. Buijjó né? Hínor zoriya ítarar uore effect foitto hondin. Moge adde Bormaye mili zuliyore Myanmar Tamaingottú, Kabba Tamaingottú hono ítara buzai no faribo, zindigittu buzai no faribo. Kabba Tamaingottú honodine buzai no faribo Rohingyar nam. Ítara zin decor bútore Tamaing, Myanmar Tamaing ze no asé, íbattú buzai felaiyé. Noiya leháfora, military zamana lóti leháfora gorí aiyé de fuain ín asé iskulor maze Rohingyar nam zodi no dóro dóile, Rohingyar tarik zodi no fora dóile, ítara hába hoibo. Añára decor maze Rohingya nai. Añára fonna foijjonto eçe Rohingya nam uddá no fai. Edún Rohingya, oinno thaim ókkol asé, ítarar nam fai, Rohingya hoóre. En hámaká hoibo. Kiyólla ítarar asé asé to tamam gottí buzaiba lage. Nizane e fuain hín, eçé ítarar komor maze goli goli, ítara cúrot zalai bang gori gelali gorédde. Eçé lekí kul no fare. Eçé bout Rohingyar fuain goli eçé asé, lekédde asé sóiyi hotá. Ítarar uddú gelali gorédde. Añí hokkán, komor lekí de, eçé añár hañsé to goli eçé gelali gorér. Háleke gelali gorók. Ítarattú yá gelali bade oinno honó ham nái. Ítara hoiyó fare. ICJ maze, zettór maze Rohingyar mamala uiththé, ICJ maze Rohingyar insáf ziyán diyé híyan dase Rohingya fully, fully insáf faibo de yían tará hoi faijje, óttai. Buijjó né? Tóile ítarattú e galali gorón bade oinno honó zubanottú ítarar gom hotá no neler ehón. Tar baade galali fúni baade dekídde añárar Ucé Mon sáb tará óde óde hókkan hoói aiyér. Iín agottú ullóti bicí deri óite hoói ancíl. Intanetor zomana ze taríkottú cúru óiye, hé taríkottú iín gorí ancíl ítarattú. Dhákottú activity goró na. Ar dhákottú Arkanor mutallek, Fattorokilla tarik, Miyau tarikor mutallek, héndilla Wisali Case, héndilla de asé, Chandra Dynasty kahani, Arkanor. Iín furan furan de asé tariki hotá ókkol tamam history loiyóre beci duniyaré de asé agolóti zanai don aiccé. Take cóitan ókkol ziíne de asé juta muta tamam ókkol lekí ítarar mukór maze, zukor mukór maze sái foijjé mone foittó. Yá foijjé, yá furudde taráttu bono dor. Hotá buzó né? Yá Mogé yót faiyé, Bormá yót faiyé, Rohingyare hámaha hók diya foribó. Zodi hók no dódde óile dec alai ói zaibo de, incállah, biiznillah sai táko. Incállah, biiznillah sai táko. Bana ICC ttú Rohingyare genocide goijjé, genocide goijjé, genocide óiye, bana yián hono so. Yián zodi faisala dóile, Rohingya ye zendilla sa, zene endilla duniyaittú gorí diya foribó, duniyair law mozin, ICC, United Nation or kanun mozin. Rohingyattu zenan sa, mili zaite mone goille Rohingyare mili diya foribó, Mog loi, Borma loi. Tará zodi no mila dóile, Rohingyar kan Rohingyare alek diya foribó. Lekin ekkán hotá asé eçé, Rohingyattu híinor demand gora foribó. Ítara añára Rohingya ókkol tarár foti mili táibolla sail, tará zodi no mila dóile, eçé milar bútore forok asé, sai abbar. Boda hoñcóriyore mila no, boma gorí mila no. Duniyai logically mila. En hoidde aibne goijjó bái. Duniyai logically mila zen no asé. Tuáñrar foti añára mili táibolla sair, tuáñra rakón né? Endilla gorí. Boma gorí ero mila de aiba no. Boda tula duri mila de, aibne goijjó, héndilla mila no. Ei zonno ekkella añára insáf di. Rohingya insáf faibar mukót. Añárattú ítarar boma gora no forer, Mogor boma gora no forer, Borma zalem military hókumotor boma gora no forer. Ítarattú añárar boma gora foribó, incállah, biiznillah, buzón né? Ítara hoidde mor báiyain, Rohingyare zodi ítara no mila dóile, Rohingyar hók zodi Rohingyare no dóile, duniyar kanun mozin, United Nation or law mozin, Rohingyar híyan, Rohingyare alek gorí zaga dibolla foribó. Yián guarantee diya hotá, incállah, biiznillah, har hayat, har mot. Allaye deháibo, bekkúnore Allaye dekók, bekkúnor háyatore lamba gorí douk, wokto híba bekkúnore dekóba, incállah, biiznillah. Fura Rohingya koume dekóba. Wa jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.